Jeg Pak kerjaan tiang di pelangkir né. Kemudian né. Jani pelangkir. Oh, kal ngiring jani né. Né, anu, pengantin. Sing yang pengantin ngajak tiang, jak kadang berjalan sing kéngkén. Pokokné jelék pengalaman cang né malu tawang. Oh, trauma dadiné. Beli tiang patah ati tunangan tiangé magedi. Ngajak anak eluh elénan dipisan ya, ia suba kawin lari. Beli Tunggusin ya tiang dini. Kéngkén aja berangkat gedé, ya. Beli, dia kuping, Bang. Tunggusin ya tiang dini. Ajak tiang nutur. Bilang inget tiang makidang malih. Bas kaliwat tiang kejedut. Mangkin demen, Pak. Utang tiang beli. Mangkin demen, Pak. Uli tuni asalnya pun nganggur mriki, napi karyan tiang wédang? Napi karyané? Kéngkén gak naon gending. Kan demen. Salah sasaran, cang né. Nenek malu, pidan sebenarnya pesul rumah sakit jiwa. Ternyata hebat. Tabrak ada cenah seger, gak dibuka. Itu ada anak seni, lu masih bisa menilai lu. Yolah, Udi cang melai bangun sing ngidang. Yolas, yolas do tiang perkosa dini. Nah, dingeh, dingeh. Mendakwan benpok jani, nyak aja yang pusing. Yang, yang, udah angkat bulan kali bensin pada kayaknya. Ya, lu. Jahat, Pak, nih. Udah itu kurang dari terjadi. Ya, lu bensin lah. Ya, lu bensin, lu kebun, ya. Pang bereng kesekan san kenah nih kalau nyuang dia. Sekan-sekan nih. Kéngkén cang bangun jani nih. Kamu lain. Kita bahaya nih yang menolong lo. Oh, ayo peralatan. Brengsek. Adi ngerti kan nyonyos lo. Cek masalahnya kéngkén. Nih, nih malu nih, cek. Ini langsung panitia segala pesing nih. Adi cek kéné-kéné lewat ini. Pesing segala-segala nak bayar ane dong. Oh, yang pesing cerna ada cara siap pepet, Pak. Sekarang mah, mana yang sekan ke nyuang yang Yola semangat susut kata saya. Aji apik nih cara kotok. Ah, kenapa? Belum ada. Lebihan hitung, ah. Kéngkén, tadi sing menggeseran ya. Ewa, nak. Ewa. Bas, Pak. Pengaluhan. Nih, adi liu nak kéné-kéné nih. Nah, pasti sing mabanten bilang bucu. Bener banyak bangun unen-unen. Awak banyak tulung nih, nah. Apa tuh cepat tuh? Butuh nih, Cak. Tuh, kurang, nah. Ya, tuh, kurang ya ulian jani. Iya. Buat Loren. Eh, seken nyidang sing bangun, Bu. Nah, jelas, seken-seken sing nyidang bangun, kayak Ada, ada betul lo, kena. Ini, ya. Nah, tinggal nih. Tonden nulung aja. Busan boren bangun mani muka sang awak deh lah. Oh. Tolong, anak, anak. Pidan cang lekad dan sakit anak. Batingah nyi. Iya. Bangun, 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 nang ibuné ada katak permegaman. Ada katak, bongkar. Eh, nyanan malu. Aduh. Aduh, adi liu nih, kéné-kéné ini nih. Banyak gunung nih. Lucu masih ya. Nah, yén begitu, debes keras lucu nyanan yang udunya nih. Eh, tangar ya, tangar ya. Oh, udah baik-baik ya. Aduh, dua, tiga. Ini brengsek, adi batas aja, Jang. Yang bangun menang. Adi jadi ikut kan teleponnya dia. Boyak dulu. Gitu, nyén do nak seni. Lakar. Adi yang pas dia. Adi. Padahal bahasa saing ya. Adi mara nepuk né buduh-buduh ké. Sontak besar. Buduh-buduh. Mondok jaja satu jaja uli. Iya bodoh. Jaja satu jaja uli. Duda kembali. Eh, Kak, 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 jeg lén tepuk tiang igel-igelané. Pasti Kak pepes ke kafe ya, Kak. Ini igel. Ngigel sekarang. Ternyata gaul Kak tiang niki tuh. Ih, aduh. Kudu tumben tiang buka kéné. Aduh, negak, negak, negak. Negak, jeg nyet basang nepukan. Yalah, negak. Mau sombong ya, Nek. Aduh, jeg, adi sama. Dadua cang nyemak adi lucu kedua. Yéné lanjut cang ben 6 bulan tuh, igalang dininya. Ya, sing doang tuh. Ah, sing, sing, nyak, sing, sing, nyak. Ada. Tawang. Tawang kalah saing. Eh. Minyak. Minyak tolong ke belakang kipasnya, Pak. Udiang. Ini nomor WA. Jadi ini jalan. Kene, ken. Aduh. Bang Bra. Demen lo, demen lo. Ada nak man bagus genjing. Sing demen harus hati-hati, Cang. Hati-hati, ken, ken. Cek pemikiran cang cek lucu sana lu muani ini kita kena. Jadi jangan ngatur ngayah dari pergaulan. Ah, cocok. Tapi itu tuh jemak nah. Tuh, tuh. Lo sing kenal? Nyén. Lo, tak tuh. Kayaknya tuh, nyi nawang. Iya, cang uling marung igel pertama, apa kenal gak? Oh, nyén ada aneh. Kak Agus. Kak Agus ya? Kak Agus Tulalit. Tulalit teh? Tulang dan kulit. Ampun, Pak. Aduh. Gambaran, gambaran. Yang kal ngigel joget jani. Eh, dang ngibek, dang ngibek, ngibek atem namanya. Dang ngibek. Ah, sing nya, sing nya, lele, lele, sing nya, jang dong. Wanene kena lingsir deh. Ya asal bangun, ya kedini ketanalan. Kemarin. Mari, ya, mari, selamat. Tiang amal mati. Hah? Adi gawat san, gawat san. Pedalem bapak. Mara bangcang gaya mone angkat tangan. Adi ya? Ampura, Bu. Tiang gelem-gelem. Untung enak lah. Gelem. Gelem kan? Asam uratné kumat. Eh, né, né, alih, né, né, alih. Nah. Nah, swastiastu. Itu, adi melaib jelema né. Jejang, jejang. Bagus. Niki ada gitu. Ah, tahu. Tahu, Pak, oyong-oyong yo ora cekantem belene nyen. Gambaran dong. Aslinya, aslinya ada kagos doang. Oyong, oyong, awas bangun. Wah, bener, nah. Gambaran. Aji milih dia, aji cekek. Bagus, bagus, bagus. Kasih dua ngigel, guys. Lawan, lawan, lawan. Lucu malih. Oh, oh. Nyangges, nyangges. Nah. Baru dua, dua tinggal. Gus, Gus. Sing mang ngalih nelen kang wang cang nene. Ya, sing kepepet, sing kang wang. Mang ngalih. Masak. Oh, ini baru ya. Negak jani dia magending bé negak, negak. Yén sing pelih, Kak itu pasti sugih nih. Oh, gandong, kuncin brankas nih, man. Cek matri ya, Dan. Madé Rai Padinga. Nah, tututé pamekasné. Ada ngantos sang déwéké Céno Galah ngaturang ayah. Ngibur Ratu Ida Dané sareng sami, ritatkala ada karya lekah cara jani kéngkéna. Liang saja kena jani. Rasa mawewah-wewahnya liang bayuné déwék mapan uling mara neked dini. Ngedun lantas sang pidabdab Ratu Ida Dané dong Déwa Ratu lo. Trepti, trepti saja lo. Di samping tupang awang. Itu makada liang bayuné déwék mai ngatur ayah sing jada lem. Yén cara lo apa makada liang? Ingetang ibuné. Ngono apa? Awak dadi anak bajang adané. Iya, Ratu. Dong Déwa Ratu tlektekan lanang-lanang akéh pisan. Oh, pasti kakéh né truna-truna. Nyén nawang nyak ngenén buka raos sebusan. Dini lantas kecunduk ajak jodoh amat lung né. Aturang ayah mah. Nah. Nunas jodoh mah. Oh. Ada ya pang saja cara raos lo. Durung, ya, dong, Ratu. Babaosang sapasira menawi prapti. Iya, nemoné teka dirasa kejaran karyané lo, lo. Pasti kasuka akéh perti sentanané malinggih joh. Mara prasida rauh ngaturang bakti lo. Jalan rai jua pedasan.